Хакас тілінҷе паза литературазынҷа олимпиадаларда пӱӱл республикада 1800 артинаң кізі араласхан. Постың хыйғазын кӧзідер, пілізін сыныхтир оңдай ідӧк тӧрт класстың ӱгренҷілеріне пастағызына пирілген. Пылтырғыдаң сығара олимпиада чӧрімі филология наукаларының пастағы докторы Михаил Боргояковтың адынаң иртірілче. Михаил Иванович 70 азыра тоғыстың авторы. Хакас тілін тилідеріне паалаҷаң чох улуғ хозым иткен. Чуртастағы арғызы Валентина Майнагашева ол киректі ам даа узарат парча. Наука пир салған полған уғаа, уғаа тың хара кӱннерде теелік чоохтан, тоғынҷаң. Хара хоккей ниме кӧріп алып турча, анаң пазох тоғынча. Олимпиада чӧрімі хыйға чайаачы олғаннарны ілезіне сығарарға паза постың тӧреен тіліне хайығны ӧскірерге хабасча. Піс палаларны кічіҷек тустаң алып алып, 11 классха читіре, ниме, апарарбыс, хайығ саларбыс. Олар чахсы мының мындар чуртасха кірзіннер, хакасның специалисттері ползыннар. Хакас тілін чіт париған тіллер санынаң сығарып аларбыс, ізендірген ӱгредіг министрі Лариса Гимазутина. Хакас учебниктері федеральный переченьге киріл парғаннар. Андағ чидіге Хакасиядаң пасха Чечен чирінең Татарстан на читкеннер. Амды республика бюджетінде Хакасияның тархын учебнигін сығарарға ахча салыл парған. Ӱгредіг министрі хакас тілінҷе иң чахсы піліс кӧзіткен ӱгренҷілерге сыйыхтар читірген. Андағ аарласха 13 олған турысхан. Оларның пірсі Хакас гимназиязының ӱгренҷізі Александр Карачаков. Мин позым кічігдең оныптаң, анда кічігдең сығара хакас тілін ӱгренгем. Семьяда уғаа маңат меге тіл пиргеннер. Мин аның соонаң школа парып, анаң анда ещё тирең ӱгрен сыххам хакас тілін. Ӱс ӱгренҷі хакас тілінҷе дее паза литератураҷа даа чахсы піліс кӧзідіп, иң артыхтар санында адалған. Оларның іҷе-пабаларына палаларын сӧбіреде тілге ӱгреткен ӱчӱн республикадағы улуғлар чӧбі ӱнетін аарластығ пічіктер читірген. Чоғархы Асхыс аалның чуртағҷызы Лилия Чанкова палам позы кӱстенче тіп таныхтаан. Мин сағынам, что олар ит полар. Но кӱстенген, ӱгренген, позы, пу ізі кӱстенмеҷек, мин пілбин поларзым. Позы хынып ӱгренче. Олимпиадада сыйыхтығ орын алған оол-хыстарға ХГУ-зар ӱгренерге кірчетсе, хоза баллар пирілче. Оларның аймах специальностьтар таллап алар оңдайы пар. Хайда даа тоғынчатхан кізілер пос тілінең чоохтас пілерге киректер. Че пасха чолны таллабин, пос тілін не тиліт парарға кӱстенчеткен студенттер асхынах нимес, оларға ідӧк алғыс сӧстері чоохталған.